tukisha tafuta Mungu, tukisha kumwamini Kristo, tukishaomba, tukishakuwa na imani, kila mtu ajitupe mkazi ya mikono kuile kazi yako, Mungu atamwanga mafanikio vile vile unafanyaka. Ndio maana mimi napuye sana mama anayepiga sambusa, pika hayo mara 7. Unayouzisha makao, uzisha sana. Unaenda Bulega, wende unafanya tu unarudia. Tumika pamoja na Mungu. Baba, ukisha mtafuta tutafanyikiwa. Siri ya pili ni kufanya kazi ya mikono. Kila anayefanya kazi ya mikono, hata ni ya kubeba mchanga, Mungu akubadilishia. Hata ni ya kukua mtu huyu mwenye analalamikaka essence Nyawera nguba essence